APHLC along ajinoi non bang 1500 bang amu dolang ta Angtong Ingti amen pensi la kedolang chotlo. J I Kathar aphan chotlo pulo tangte avepinlo. J I Kathar ke politics keklem binong kali lapen thek thekthedet ke lake time pass aphan chot. Lake long walk le dam sita, short walk le dam sita, lake alo selam et na la, lapen election haivek nangji la. Lahelo. Lapen hala long walk kedam ke netum APHLC aprogram kalidet ke lake. Halake kaprek si en ke halatum ke. Amen si APHLC pu chotlo ke halatum abang ke. BJP, Bongo Sena atum si kachelang pu netum arjulong. Laso alam. Non det detlo ajirding olo latum aso group atum abang. 2017 aningkan pen lo nangthan phli-ri pulo tangte. Nelitum halabangso ahut Pawan Kumar Rai aphan perem vek nangji pulo. Karbi atum inutvet thurchot nangji pu netum canvass damlo. Amat nelitum aphan nangbisar vet laso group atum. Neli ketherakpiklo. Osomar si nephan nangjongklok nangjongklok si nangbisar. Chonghoilo nang Pawan Kumar Rai abirudhe canvass dam baret pujo nangpu. Amat Pawan Kumar Rai aphan pepahaidet latum agroup atum. Amat bus chodun rong pu netum arjulong halata. Angtong aning hang aling si klem ake. Aning hang aling abang paklem ma. Laphan ne pakeng chinelo. Lang puson. Methan arme ke langpong le thap thot ake ki puson tholo. Chinelo lake. Laphan ne pini pen apel ha 24 plus anda lake lason lo. Itum si chinilo 24 plus ta. Ta. Chinelo lake. Mate lapu pador ya pun. Non mat pador senang puja lo non election hot ke itum thangta pu nangne abang ta kathai ave mati. Mo election jutdet te. Thengplot na. Kan pen lo lapen ke Bikram abang ke lake, Bikram Hanse akehai abang lake Amri pen lo pu la matha. Aphi atum abang ke la, Angtong aphan ta ticket pipo nangji pu alam ta chethan sai ta do sa. Labang neli chinidunde. APHLC along ajinoi non bang 1500 bang amu dolang ta Angtong Ingti amen pensi la kedolang chotlo. J I Kathar aphan chotlo pulo tangte avepinlo. J I Kathar Warleng hai ke rajniti ke thekthedet ke. Zero anta ave alanglitum ke. Athe pilo pulo tangte Lobong arong ason alangli ke. Jele Lobong arong, Phingnu arong itum chek theklonglo. Phingnu arong ke amethang athe ko-ansi kepethe nangji ma, ko-ansi kepethe nangne ma. Amethang capacity chelangle pin pensi Lobong arong ke athe pathe rere. Je la-an alang methang ke arak ave, Lobong arong ke arak ave. Sita athe kepathe nang, a capacity pen pathethe si pathepo, mo aphi so Lobong arong ke pilo pulo tangte, athe kardik pe ajok, amethang ma arong bobdar, mate bobprat titi, lason ahormu do, lasi, alangliphan ke nelitum si longle keme along echoklo, alangli abang athe pethelo, athe do-olo. Amat Lobong abang ke alangli ke Lobong asonlo, alangli si kadokave, alangli arong keme ajoine si athe pathe pu chitinkoklo. Amat non abang ke alangphan athe pathe along karchakdunlok pu. At karchakdunlok ke nelitum si karchakdunlok. Amat la alangli methang chechinine si nephan nangkarchakdun abang, amethang atum chechinedetlo, Jakong Rongpi atum lapen kaprek kaprek si nangkarchakdun pu chechine an, chechinidet si pini nelitum abang ke alangli along dodundedet ining oilaklo, vangjuilo. Si labangso abang ke itum karchak atum vangjuilo, non labangso Lobong abang ke bobpratlo. Bobpratlo, pini abang ke menme ako si, alobong menme ako si, aluthe menme ako si, arong bobpratlo. Lapu helo jo. Kathar along kedo atum an ke, ili pudamji pulo tangte, kipu piklam kali, kachini tong athe, lapen kamatha tong athe, atum si dodun chotlo. Lapen isi alam rat atum chininoi. Neli kethan alam, nanglitum ning chibi tame, jongsi chobaidet pulo tangte bung nephan nangsai tame nangbisar tame. J I Kathar pu ke rajniti ta klem thekthe, lapen rajniti keklem ra kachepahaiji pu aphan kali. Alang ke kesar apor, apor avedet, akesar apor si alangli isi time pass aphan. Je kesar apor ahut kopine kepana kachoklemdun pu. Alangli methang ale aphan si alangli keklem chot na. Lake Hemprek nangvanpiji, khei nangpajokji, laso aphan kali. Non isi lang lam nang. PGR VGR along ta, alangli ning aklong pen ke, Bihari atum aphan, Keche atum aphan puno eviction ingtungte. Hala bang Team Karbi Anglong pen ke eviction ji pu keklem dam along. Lapen chu hunger strike atum kachesong pen, ijahak atum a Bihari ahem, Keche atum ahem, kephalangno adim ta, J I Kathar atum, Lurinjyoti Gogoi, Akhil atum damsi dak ta ako ladak abang ke dalali klem amthulo je, vote kachepalongji aphan, netum ke nangtum aphan nang eviction si ke, netum ke nangtum aphan nangtharlele ke, la-an ta ni damthu. Je, matro J I Kathar akam ke lahelo, APHLC J I Kathar group ke lahelo, Komane hem me kai long nangji. Komane aphan areng hu pacheplokpo, reng angjang pachesongpo. Komane council me kai long nangji. Mene flyover non ta flyover pada chingkrinlo, J I Kathar ke la flyover ke, J I Kathar le kehailo pulo tangte flyover ke theng-etji pusi lang pulo. Te J I Kathar hai te flyover patheng-et nang ma? Son flyover patheng-et aphan le itum pi hailo nang ma? Lahelo. Lasi mesen aphan ke khamkhe, kachingthur aphan ke khamkhe. Te alang ko-anlo keklem the, alang thangta klem the. Lasi Karbi Anglong arat chini peme non. Je non J I Kathar group atum puke Team Karbi Anglong aphansi hi-i pu pu. Hi-i tang ho kepu. Te hi-i komatlo? Ahem me kekai atum le hi-i kali ma? La CM ahem me kekai chok atum aphan kopilo pupo? CM ahem me kekai atum si hi-ilo. Komane aphan bidi langno ove kimi atum aphan nangri kong jeplok non pu ketoi atum si hi-ilo. Komane ove kimi atum aphan council me kai chok non, ahem me kai chok non, longri longpat me pathurlok non pu ketoi atum si hi-ilo. Lasi Team Karbi Anglong atum abang non development aphan keklem keme, Tuliram Ronghang sir, alangli khei aphan karjapi ko-an keme, labangso along kelangdun ichot aphan chot, J I Kathar group APHLC ke. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan thanji ke ning hang lahelo. Komane komana atum jongsi APHLC dolang pulo tangte, J I Kathar APHLC kedodun sita le avelo, kelun chotlo. Doji pulote Angtong Engti APHLC pon chotlo. Hala ta koson pune sita pini arni abangke Angtong Engti pu aphan doji pulo tangte, pune nahok ta dunde, yap non ne ke doji pu jongsi komane kaningje abang do pulote Angtong Engti atum APHLC an chotlo. J I Kathar APHLC lake thekdaklo, kechobai chot, apor isi apor nangchokpo, kopine kepana adim ahilik along nangjok damrui, lapen abharat thangta avelo. Pini ladak joining ke bang ko-an armu si nangli kapajoin? Pini kepajoining lake nelitum bang 200 sose pini pajoininglo. Itum Deopani pen ta do, lapen thu Singhason pen ta do, lapen thu Borjan pen ta do. Itum constituency kethom bak itum chingrumsi pini itum dak joining vanlo. Lapen thu CM sir, Doctor Tuliram Ronghang sir along vangsi, kadokave sitame itum alangli along cherap chetudunpo pu amen pen itum vangsi, itum aban kedotang APHLC along pen che-osi pini dak CM sir Doctor Tuliram Ronghang akengri an itum vanglo, bang 200 sose an itum vanglo. O, lake lalo ke murder mane la party kepathi ke, J I Kathar ke lason helo, murder mane party kepathi pu lahe. Party amethang klemve ke party, but amethang arat aphan kechepathi ke lapu helo. Je keningje nangnedet alam ta ningjedet. Lason keningje nangnedet alam te ningjedet. Laso alam ningjelo tangte party phukdakji pu chini-et ta ningjedet titi. Lake ka-murder pu, lason si ka-murder pu. Non Angtong aphan ke party pen sorplot asonlo jo. Tumi alangli angnisi panisi damtang hopta irui aphrang alangli press meet kedo ateng pulo tangte, Angtong aphan ke APHLC amonit kalidet pu asonsi alanghoklo. Seta rat atum ke Angtong ke APHLC pusi rat atum kroithiplang, lapen APHLC along ajiloi non bang 1500 bang amu dolang ta Angtong Engti amen pensi la kedolang chotlo. J I Kathar aphan chotlo pulo tangte avepinlo monit ke Angtong amen pen pusi la sap sap sup de do chot. Lasi Angtong aphansi alangli party pen kehek thu pu abang ke lake party ka-murder akam ke lahelo, party ka-murder pu lahelo.